Ning runne ningchu hung gum ze ning ki ning peu je nang hung ra lei, kacheube deu. Airamme sua samdie kedibe kedabe ga de lei, ze kacheu de lei. Kesamibe katpat kaibe ’nteube nang pei ze Hera ning nang mai lau. Amen. Aige pi gai dege heguang Isua ne hingde dilangbe rang gai dege, railangbe hingde za, ning wang ning Rapeu ze, nang keringbe leine ne, nang lung leine ne, nang kaningbe leine ne, nang hung ra lei, ze kacheu de lei. Pakenabe ge, ning runne ningchu hung gum ze, ning ki ning peu je nang hung ra lei, kacheu de lei. Ning runne ningchu hung gum ze, ning ki ning peu je nang hung ra lei. Aisua hingde kedibe ga de lei. Nang runne nangchu hung gum ze, ning sikina, ning ki ning peu je hung ra lei. Aisua na hingde kedibe kedabe ga de lei. Teu lei ni. Anui karunne anui je hung gum ze, anui ki ning peu je hung ra de lei. Aize hingde, aisua na hingde kedibe ga de lei, ze Hera gu sam ne rang gai lei. Kele railangbe ge anui ning gai ke lei. Anui herakiangname kam na ze, anui karunne anui ning gai ke lei. Ning runne ningchu hung gum ze, ning ki ning peu je hung ra lei. Ning runne ningchu hung gum ze kacheube ge anui karunne anui je hung ze la mei, ning gai ke lei. Anui karunne anui je hung ze la mei. I ne ning gaibe ge, lua ge dega i a karunne chu hung ma la leu leu lei. ’Nzei mei, ’ngkui mei se du, ya si mak ka se du, i ne kaning ge. Lua ge dega i a karunne achu hung mak ze la leu leu lei. Hemei pum tew neibe tew di ze, Hera ne neibe tâ i tew ta di ze, Hera ki tat ra du, mâ ga pa ’ndam, ’ndam mai lu ze, hemei pum keneibe tew di ze, Hera ki du tat mak ze la leu leu lei. Chida Hera gu sam lei pie na i achu hung mak lei. Lua ga i, tewme rabe tâ, katekumbe tâ, tew ze sak se mei, ’ndaikau kau mei, Hera mi ngau ge nei makbe tâ i a pum sui gu tâ tew ze bam bam lei. Chipau lua pie dadege, Hera gu sam ne pie dadege, chipau lua i achu hung mak la leu leu lei. Ke lei, ning gai ke lei. Namai anui herakiangna chang lu ze, anui karunne anui je hung mei hung mak mei, ning gai ke lei. Dega anui karunne anui je hung chi mak ze ’ndaigum ze anui ki ning peu je hung ra lau. Ai du sam pak ke lei. Pau ziegene anui karunne anui je hung la mei. Namai du kekena ne ramme herakiangna ge, Hera ki tat ra ngau ru ze Hera ki tat mak lu misongga bam gu lei. Tewneu kareube gene, keda dabe zeu kanchuap gene, Hera ki tat mak same ram du bam gu. Chime, chime ga. Kane chika lu ze pehî sak pat lak ze ngau ru ze namai, aige Hera ki ge wang makme kam gu lei. Chime je Hera sam lui pie zene, chime je pe karunne pechu hung mei hung mak lau. Ning ke lei. Dega mi karunne anui je hung mak la leu ze, ’ndaigum ze, anui ki ning peu je hung ra lau, ning kang ke lei. Dadege railangbe ge anui karunne, anui je hungbe tâ tew ra nang gu lei kacheube i chi lei, i acheu ze numai de lei. Pau ziegene ki lei, anui karai ge, anui ki ning ge, herakiangname ruage kehungbe tâ tew rai ke lei, anui dage, a dage, i du kehungbe tâ tew rai ke lei. ’Ngkiapat pie gai lau ribeime, chi makme, kane ’nda anui pau, kilipeu ne, ’ngkia gu pie gai lau ribeime, chi makme, ’ngkia gu pie, ’ngkiapat pie lau, pie lau, meram du ’mpin sui di ze, a karunne chu pie ma, ’ngkia gu pie dege, achu hung mak la leu ta se lei. Chigum ze, namai anui karunne anui je hung chi mak ze ’ndaigum ze, anui sikiname je anui hung chi ra lau. Zai, anui ki, anui karunne anui je hung ze bamme, zegene, i a karunne chu hung de lei kacheume ze, anui sikiname zai, anui ki ning ge bamme je anui hung ze la mei. Ai du ’nneu a de kang ke lei. Anui karunne achu hung ze bam lei, zai na, Hera gu sam tewpui ra hangge, anui ki ningme je anui hung ze la mei. Ning ai kang ke lei. Hung mei hung makme anui mi karun runne chi gu lei. I du hung mak ge. Achu hung gum za, i du tinggîm ram tat ne chang lei. I chai mai zene. Kane, a sikiname, i tat nei gum ze pei tat ra hangge, kehungbe tâtew rabe ze, a dage du ga la leu lei. Ning ai kang ke lei. Kane Hera gu sam lui na, karunne achu hung gum ze, ning ki ningme ze du hung ra lei. Ze Hera gu sam na kete lei. Pau ziegene puiname aramname gau, ’ndaigum ze kehungbe tâ tew gu dai ra lau, ke lei, ning ai kam ke lei. Anui hemei pum na chipau kehungbe tâ ze tewchi lak ze la leu lei, pie dege. Hera gu rui ne ngua tâ tew mak ze na, tewchi lak la leu lei, pau ziegene, ’ndaigum ze tew la se lau, ze I acheu ze ning bambe luage, kakellumbe, I ning dau lei. ’Nda anui rasam pau chu rai ngi 2005, 6, 7, 8, 9, 10, tew ze hangbe lua, 13, timria lungge, anui tâtew ze tairo ze bamme ting ge, ’mpuinung ramme kakellumbe, ’ngkeme ze sipaime ramme kakellumbe, penui ram ta bam lei. I chize chuna du, a lungge, chipau, ning dau wang dai, ning wang dau wang dai. Miran gak chang mâ ning mâ ning chang ga, sipaime ramme kakellumbe ze I a dage ning dau, ning dau. ’Nda heli lung ning ai dege, misui du sia, ze tew ze wangchang chang lei. Kakellumbe gene, aigum ze, mamai chang ne kebau wang ro ze, penui ha kai ’ndi ze, kellum ze, kellum ze bam lei. Na anui harvestme bau du, kebau pungchuai lu ze, kellum ze, anui mi gu target kai ze, acheu ze, kellum ze bam dei. Pau ziegene I acheu sa sa dei. Anui kangme ramme, Christian tew ra, ’nnu mak chibe gene Christian tew ra ngau ramme, harvestme bau target kai lu ze kakellum kau ram lei chize. I raki du sai lei. Anui kinapeu kelingbe, Christian tew ra kau mak lei ketew ga anui ning ai dega Christian tew mak rapeu lei. Kane anui harvestme bau kakellumbe ge, mi hangkat gu target lei. Anui kangpeu program deng du anui harvestme bau kakellumbe ge, harvestme gu target lei program deng du. Anui gu target ramme, kellum mai beibe gu target ramme, ngai bam lei kane, harvest bau lei kellum ta da, ’mpuinung ram lei kellum su du tingtie gu ma kellum ta da, acheu bam lei. Kakellumbe ge ziegene, misongga ze, tâtewchibe ramme ngau ze bam lei zai. Hera sampaume ramme, mi rangga lei su du, mi ranchi ra hangge nangnui kakellumbe ne sui ketua ze bambe I chi lei. Pau ting ze, hema mai ’nsangne ’mpuinung zu ngau mak sa nang, mi lung neu, ’mpuinung ramme zu, ’mpuinung ramme ruge wang mak sa, zei du zei keu la, aige anui pau hungpau, ne, asa lepeu, anui bau tew ze, dina lepau, wang ruai, tat lu ne wang ai dai, ’mpuinung kakellumbe ge wang ze, acheu ze bam lei. Nangnui kakellumbe, runne mak ze, nangnui hegui kuabe. Mi rasam pau ru ra hangge tat ti ze, wang dai ra kualak, wang dai dezaine, ’ndaigum ta mei, ’ndaigum ta mei, perasam ne du, camera ne du, a gui kuarim, anui paî bam rai paî gu dukan ya ge, kuarim ze, mi ki du, gut sau ai mak ze, anui paî bam rai paî ki gene, sipaime ram ne sa lu ai, mai kat tege, a ti le paî ne puri lang ai, mai kat tege ning paî ne puri lang ai, mai kat tege bam rai paî ne puri lang ai, Teu ze, hangkat hangkat ne, rasam pau lu wangme ze, sua ze, puri lang ze welcome tew bam lei. Tai lu wang dega, puri lang kua la se lei, i chang. Mi ran tew changbe, sipaime ram dane ngau kang si lei. Zai, mui wang ze, mi gu report lia ra hang ne kua lak, ze, teu ze bam lei. Wangbe penui ni king gene ketei, ketei ne su du sak pat ze, kangkereu kai le su du, peting kum tei heruai dega, changkai, changkai mengeu penui ha tei pat ze, aigum ze bam lei. ’Mpuinung ramme ne kellum bei da, anui du mi ran chi chang hing mak. Rasam tu ra du, mang ne du mi dage martyr chai rabe chi, wangchang ra du hegui. Namai martyr wangchang lai ne za, kacheube du mi dage wangchang ze, mi ze kakedung meibe ramme ge du, acheu ze mi dage du, wangchang dei. Mai kat tu, Herakiangna chang makme kelo ta kai dege achu, chut tak kai gu lei se lei. Chipau lu sing ge, tinggîm ram sui ge a dage wangchang ze, peide chut tak kai gu ra hangge i. A suibe a dage wangchang ni dei. Namai chut tak kai bei nung leine za, ze i a dage, aigumbe sui gu chu wangchang dei. Chi kau tewbi ne lau ze na, anui dage kekube gu rui ne ngau ta tewbibe ze kau tewbi ne lau, dadega, mipuime ramme mi hangge, sap se lamui lei, kacheube. Mi dage chî bam lei herui gene. Mai kat tu kelo kat ge, i a ge sa mak ge, rasam sa dau lak, sa dau lak, sa dau lak, i a lung gene kellum, kellum bam lua, herui gene a su kam pau lei. Lodiram ramme, Lodiram puinung ramme, nang hangge kellum lamui lei, hing se lau. Ze, a dage wangchang de lei. Chipau lu sing ge, rasam king makme ramme du, rasam king tat ti de lei. Aigumbe ramme du misongga ze, kakellumbe gene, kaning dau lakbe ngau bam de lei. Mai kat tu, sai tena, a dibe poine, aige anui pum ram la lei ni. Penui du ngua tat ku lei. Zai tena dibe poine, pechui lu krok, krok, krok bamme poine, zai kamram ge. Nsa bui ni. Krok, krok, krok ze, anui ta ro ro lu mui kunta kereu wangge. Pechui lu pie ze, peki bam ra ma, hapriau la leu lei. Ge anui pau, pungpau ne, anui gu tingpeu ne, kakellumbe bam ra de lei, kellum, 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 mi lung tat, mi lung tat de ra dage, mi lung wangchang ze kellum mai lei. Amen. Aibe man sam tat ze. Krok, krok bam poine kellum bi, ibi, ibi di lau da. Amen. Ai man sam rap zegene, pe karunne zon le. Apoi, hepui pei lau. Ze, aigumbe herangeu dibe ngau dei, pe herangeu di bam lau. Aigum ze bamme luage, chu ntau ai lu bamme luage, apoi, tak kai du lau. Pechui lu pie ze krok, krok bam poine. Pe pui, pe kiname ramme, pe time ramme, hapreu bambe. Apoi, tak kai du lau. Tak tew kam, na kage apoi, tew gu rei lei. Anui mui kunta kena ria ra kang lei. Luachum sing, tak tew lei chize. Tew lu tew dai, tew lu tew, luachum sing. Aigum ze herangeu dibe ramme wangchang dei. Zai, chirunne mak ze, herakiangna chang makme kelu ramme ge, gu se lau, gu se lau, katew lu. E lei, gu se lau za gu mak ku lei, ma gu mak ku lei. Ze helat dai dibe kelu ramme du. Taning dau lak pe ramme hera ne, sungga, tewbe ngau de lei. Aige anui pau, hungpau na nai ne, list tew lu ze, keluak kat ge, ngkeu lei ni anai ne ngau lu ze. A gu gari na ngkeu lei. Gu ra peime lei, peime lei, ma gu ra peime ka, anui helat dai du, langna ne chang wang dai gu lei. Dingram gene langna ne ntak ku lu ze. Pa kechum mai ne anui keu gu dai lei. Anai ze heduai tewpeu. Anai ze togo ze heduai tewbe te bampeu. Ngkeu dega, tingmui ne, nzung ra pat gene, kisua gene, mi du chita di kau kau lu, mi du chita di ze pau gu te lei, mi du chita da. Mi hangkatpeu, masai ne, anui ze gu ra hang peime lei, peime lei, December a samsa peime lei, peime lei peu, pangkua, chai di ze, pang ge kellum ra ku dai la lei lei. Ra gu taning dau lak ramme misongga. Taning dau lak du negative miracle ramme du anui dage. Keneme tatewbe pro kereu kena kereu kechum ge anui ngaube ze. Negative miracle wangchang ramme ngaube. Chipau ramme du anui ruage ngau sa tew ze bam lei. I sa bam bam lei. Anui dage taning dau lak ramme ngaube ramme. Nake tu a gu Gypsy i tei bambe. Brake sia, brake sing ma, four wheel, gear kai lu ze, four wheel gene kangak ze ngkeu ze. Chi lungkuak ning keu chang a lu nze bam pui hiri hang gene gari tew'nsau ai lei. Tew'nsau ai lu ze, aige anui gu tingpeu kena, zina kena hungpau bam lei pu mai ni. Ke lei, pau kena gau ke lei, kellum ke lei, anui mai tat ra hang ze, nsau chu anui pak ku dage, kakellum lei. Kellum ai lu, amen, ai lu gari start tew gap, tai dege gari pelui run. Ngau mak ge peu mechanic ne wang teleu zun, aibe chipau ting puchi chaka sing, something lei. Tat zun, wang zun. Hera gu taning dau lak ram misongga. A puiname gau, kenime ting run mak ze, suna ria du, Jisu Khrista anui ruage ngua tatew la lei, be anui ngau la lei, pe rangge di ze bam lau. Ning ai kai de lei, ndaigum ze anui tatew chu dai ra lau. Eu lei, ai hemei pum ne tatew rabe ze, anui sikiname dage kungme tatew rabe ze. Eu lei, ai hemei pum na tew chi lak run de lei. Mei pum na tew chi lak run de lei. Zua gu ze Jisu Khrista, nang chu hung lei, Jisu Khrista. Keringbe rapeu ne, nang chu tew ring ai nei lei, salia ra hangge, ai hemei pum, aipau zai pum na salia chi lak lei, herui teri mak ze na. Pau ziegene, Hera gu rui anui ruage ngua tatew de ra hangge ke lei. Ke lei, na ram nam lung gau. Tat tibe ting ge, misuibe, tatew ze perasi misongga nchi hang ze bam gum ze. Anui paume ramme ze, mipeume ramme ze, ngau lu ze tatew hang ze. Kum chang na ze mengeu ne tatew hang ze ga. Perasi ibi, ibi, riakseruk nga ne kum wang da, riaksena wang da. Hang hang ze. Tingkum, kum chang na ze seven. 2007 kum. 2007 kum, aige anui gu kechîngme ram la lei ni. 2007 kum a anui ne herakiangna tei gu periak, anui dagene anui ne kelum a ze tei gu periak, riak ze sat peirei. Tei gu lu lei. Riak ze sat pei, chuna pie ne lau. Anui puime ramme kelum ta de da. Anui zuapat ta de da. Ndaikau tei wang a, tei wang da. Teiwang bi, kebi, kebi ringeu wang da, riakseruk wang da. Dega 2000, 8 kum kanduibe gu statistic report pei ne lau. 211 lei chipau kum ze anui tâtew ngkie langbe kum. Riakdeset chi anui tew ngaibe kum ge 211 lei. Ning ai ne lau. Pau ziegene, kei lei, anai ram Christian nam tew chang ra hangge, tâtew da ra hangge, kekeu du ke lei, anui ze nga bam ra. Nga bam ra hangge, a gu rui la ngai gu lei, kacheube rui la rui ruage ngua tâtew da ra hangge puiname gau. Kei lei, ndaigum ze anui tew ra lau, kakellumbe gene ra lei. Anui puime ramme, anui paime ramme, chuna sui ching lei ching kam ni da, penui rangga, meipum gu lei penui rangga kam ni da. Chipau hemi ze, chipau hemi ze anui teisu da ra kak lei, anui puime ramme du. Tatpat chi lak lei se du nangnui mikdui zau ai ndibe ze, keu ngga mak lu de lei, ya chi ze chipau hemi ning bam lei, a puime ramme gau. Pie kang ke lei. Chigum ze anui tâtew de ra hangge. Misongga tâningdau lak ramme, nangnui ne kellum bam dibe ting ga, aigum ze bam lei. Tâningdau lak. Ra gu rui ne anui ze mpau bam de lei. Ning angram keu ai, keu ai, ning angram ne chipau ting ze. Herakiangna kut kai dibe ting lei. Ning angram keu ai, keu ai dege, mai ka da. Aige anui pau, anui gu tingpeu hungpau. Da, i da, a cha le peu da. Kubingram ge tingpeu kilunbe, anui hang medai lei. Hênam ge anui kellum bam lei. Ning angram keu dege, lu tat kam ding bam luage, hênam ge anui kellum ze bam lei. Ra gu rui ne anui dage kampau de lei. Chipau mai ge anui ruage miang kat dage, aipau nam ge ze, achu kellum rabe ki tei nsap kai dai gu lei. Ze ra gu rui ne chipau lu ting ge, anui hênam ge kakellum lua, mpau ze, chipau ra chi nemai ning angram ge, hera ki chum lai lai pei ra ngi di lau. Ning ai ne lau, kellum, kakellumbe ge, tâtewchibe. Anui chikiname, anui ramname, anui zeme ze hung zai na, kehungbe ta, tew ra hangge ki lei, ra gu rui ne ngua teri mak sena, kehungbe ta tewchi ra lei pau ziegene, ra gu rui ne anui ruage ngua tâtewbe ze, kehungbe ta, tewchi ra hangge, anui tew ke lei, ke lei, nemai anui ne, ndaigum ze, anai ram Christian nam tew chang ra lau, anui ne ning bam lu, chang lak ge, chang lak ge. Chang lak kei bam ge peipat kam. Kechîngme ram du tew la lu mei, hênam ram du tew la. Chang lak kei, chang lak kei. Rehei kerai kechîng ramme, takeu dibe ramme pie kang ke lei. Takeu dibe ramme pie kang ke lei. Ndaigum ze wangchang lu mei, anui ne ning aibe i ne, tewchibe peu tew lu ze, tat ra hangge anui ning la leu ta lei, chipau ziegene, anui chikiname anui kining ze, kehungbe ta tewchi ma la leu lei, kane, pie kang ke lei, Mosabe ne. Tingwang dage kampaube lua. Zai, Tingwang ne Mosa ze kupat, Chau lau, Mosa bai, nang Pharaobe taige sap ra lei. Pharaobe dage nang sap lu ze Israelme je nguapat kai ra lei, kacheube lua. Mosa ba, i tewchibe peu lei, acheu mak lei, kane, hei, Hera gau, ndaigum de lau, i a ale te sia kau lei, ale sia kau lei, i a mâ sa chi kau mak lei. Kane Tingwang ne, Mosa bai, i ning dage lamui lei, tatchu lau, Pharaobe dage tatchu lau, ze kacheu lei. Pharaobe dage pa zuamie de lei, zuamie ze, Hera ze pa mpau bam se lei, Mosa ba, mpau bam se lei, kehungbe tâtew ra hangge, pezatme Israelme kebang chang dibe ze ripat ra hangge, pe dage kehungbe tâtew ra hangge, Mosa ba Tingwang ze mpau bam se lei. Tat ze Pharaobe taige sap dai, sap dai bam lei. Pharaobe pelung chibi, chibi. Mpatmeraime pelung chibi, chibi bam lei. Kane Mosa ba Tingwang dage kangkaube ze, saukeu mak ze, Tingwang gau, Tingwang gau, ze, Tingwang dage kiam bam de lei. Langai dai, tat dai, tâtewchibe ngau ma, Pharaobe pelung chibi, chibi, Mosabe ne Tingwang ze, pelung chit tew ze kampau de lei. Pelung chit, Tingwang gau, ndai tew ze nang a suage, nzie ne lang ai lau. Exodus 15 ge anui pie zene. Tingwang gau, ndai tew ze, aige a su nzie ne a su lang ai lau. Aige Tingwang, Mosa ge pelung chit tew ze pelung dibe chi di lei. Chau lau, Mosa bai tatchu lau. Chi hetui ze, heneu mi rang tew ai de lei. Hetui ze, heneu mi rang tew ya bei lei. Dadege, Nail ge ki ge, hezai mi rang ge tew bei de lei, tâning dau lak ramme tew ai di. Pharaobe pelung chibi, chibi da lei, anui ngau lei. Chi pelung chibi, chibibe za, Hera ngeudibe pei ze ngau ra hangge, tew ai se lei. Hera ngeudibe ngau ra hangge. Dadege, chi, Penui penui lungchibi, chibi, kane, Mosabe ne, sau mak ze, heleu mak ze, Tingwang dage kiam dai, kiam dai, azanme ze ripat rang, nang ne lang ai da zeu, ripat kai du lau, bei da du a, ta ning dau lak peramme wangchang ze, bam se lei, temai ne ramme, hegau lungwang ze sa keu ze, misongga, ta ning dau lak peramme, wang bam se lei. Aigum ze wang bam luang du, Pharaobe pe lungchibi, chibi bam lei se lei. Kagene, aisone du rangeu dibe ze peranchibi, chibi, ta ning dau lak peramme peranchibi, chibi wang di se lei. Hezie kechum tingmuî di se lei. Ta ning dau lak peramme misongga wangchang. Penui ki kelak ramme ge, heguang ki kelak ge, kebang ki kelak ramme ge, kebang ki ramme ge, hekaune ramme, meraibe leine, sai de lei. Hapriau, Ijipram, hapriau, bam luage, Pharaobe ze, Tingwang ngeu dibe, chidi ra ga, Israelme ze, tat tu lau, mui di ning ka kai sa se lei, pe rang di ze bam lau. Kei lei, Mosebe ne, Tingwang ze ’mpau dai, ’mpau dai bam gum ze, anui tabe du misongga ze, penui lungteng sie nibe ze, rangeu dibe wangchang de rangge, Mosabe ne Tingwang ze ’mpau ze bam gum ze, kei lei, mihangsame ’mpau ze bam kei, mihangsame peipat ze bam kei, mihangsame tatpat ze bam kei lei. Chidezai anui ram wangchang sing gu lei. Anui a mi karune, anui ze ning di lu zene ’ndaigum wangchang dai ra lau. Bam lei, a puiname gau, ning ai kang ke lei, namai ge du i, taring kai mengeu gu Sunday ge, anui kangpeu selum na nai, Dibrugarh tat ra tew lei. ’Ndaigum tak tew mi ramme dage Christian gu meibe. Chang le chang, chang le chang, chuna du Dibrugarh ge, Christian gu te chang lamui lei, Assamese ramme. Dibrugarh ge Assamese dage revival lungchang ze, Jorhat, Golaghat, Dibrugarh, Tinsukia gene wang ze chige ngau ze, tewneume ram du tewmi kam ze da, chige wangme, wang ai dai, wang ai dai ze da, Jisu Khrista, Hera run de leibe chi lu ze, misongga chang le chang, chang le chang Christian pung la lei chine, kei lei, local ga anai du ngau, anai mi sing ne ngau kei lei, program tew ra ne, na ram gu missionary evangelism gu program bam di ge anai program sua dei da. Aigum ze lamui lei, kellum kam sie bam ram ge, kekube rui ne ngua tatewbe, ta ning dau lak ram ne ngua tatewbe dadege, sau mak ze, penui kakellum ra chi ramme, ’nchi ze namai, misonggame, Assamese me kedei ramme ge, herakiangna pungbe, ngau lamui lei. Anui chi rangge, Aching kinapui Assamese peu ngau tew lamui. Hindume se du, kecheîne mak kau da. Azang kibaume ze. Aching kinapui nai pe napeu runne. Christian tew mak ka. Pe kibau ma, Christian tew kam da. Tew du kakene. Aigum ze Assamese ramme dage revival wangchang ziegene, Brahminme ramme, Panditme ramme, Pujarime ki ramme ge du. Herakiangna, Hera ze lu tau ze bam ze. ’Ndaigum ze chi penui, kakellum ra ze anui kellum lu anui dage wangchang mak ta ra mei. Aize chang lak ke lei, a tew mak ke lei. Kane chang dui lei ze anui ’nnum tew ke lei. Anui tâtew gene wangchang sing ra hangge anui tew ke lei. Kei lei, anui nalangbe ge keu lei. Joshuabe. Joshuabe ne Jeriko kelua. Togube. Hekuapeube gene tâtew ra hangge penui ze die gai de lei. Hezie sena ne togu, togu ze bam de lei. Jeriko kelua tew ku ra hangge. Pa senabe mai tingchu su lu ze, kei lei, lua sena, togu wang ai de lei. Mosabe ne, Joshuabe ne, zau lau, I ne ’nrung gai lau, kacheu mak sena mi, dai nui kuâ ne se lau, ze kacheu de lei. Chi, togu ze sena, togu ai ze, Pelinsei keme ze bam de lei. Dadege Joshuabe ne, zau lau, ’nrung ai du lau, ’nrung ai du lau, bei dadege, chi, kesuime ram zene, Melike kameme, kanrung, ’nrung, ’nrung riau, ’nrung riau, Jeriko kelua, kere pangkeu di de lei. A puiname gau, namai, anui du ’nrung ai ke lei, anui ram, kere, kere kam ting bam di ze pangkeu ra hangge, anui du ’nrung ai ke lei, ’nrung ai ke lei. Hera gu rui ne anui ruage ngua tâtew ze bam gu lei, ’nrung ai lu ze, tâ kedibe ramme wangchang lei, kei lei, pie ge kang ke lei, anui hing mak ke lei. Anui hing mak ke lei, chuna anui pie zene. Hera sam tau ra hangge, hingme du kam bam lei, I du chige kam bam gu lei. Kane pie ge kang ke, North East India ge, chauram kedei ge, chau gu state ge, anti-conversion law kai lau. Time, Arunachal Pradesh. Chuna North East India kedei ge state deset bamme ge anti-conversion law ze, herakiangna tei gu daulakbe state ze Arunachal lei. Kane North East India ge chuna Christian tew rai di ma tew rai di da. Tew rai mak ruge chuna herakiangna punglangbe state ndai kau lau. Arunachal. Hena Arunachal ze Christianme ne majority da. Anui herakiangname ne Arunachal ge 35% nang da. Anti-conversion law bambe state ge herakiangna punglang ze da. North East India ge. Tew gu mak ra, tew gu mak de chi rabe state ze herakiangna punglang ze pei ra mi di bam lau. Anui dage kanggibe ramme peranchibi, chibi wang zene, Hera gu tâtewchibe peranchibi, peranchibi ze, wangchang gu leibe hegui ke lei. Ziemmename ze hegui mak ze kagene, anui a, Mosabe rapeu, Joshuabe rapeu, ze anui a, hegui lu ze, tâtewme chang ke lei. Samibe, dui ze, chi ze, sai dibe ntewme rangge pei ze, Hera ne hingnam mai lau. Amen.